السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالتصحيح ديال واحد ليكزامان ديال المادة ديال الماكرو ايكونومي ديال السيمستر 2. هاد ليكزامان ديال الفاكولتي دو سيونس جيريديك ايكونوميك سوسيال ابن زور أكادير، فاكولتي ديال أكادير ابن زور. هذا ليكزامان ديال العام فات ديال 2018 ديال الأستاذ المتوكل. دونك على بركة الله عندي لكم الكوريكسيون ديال ليكزامان، لان بزاف ديال الطلبه طلبوني باش نشرح لهم هذا ليكزامان هذا، لان الاستاذ وقيله ان شاء الله يحط نفس السيستيم واحد تقدر يعاود نفس لي كيستيون. دونك ان شاء الله غنشرح لكم، نتمنى انكم تستافدوا. بالنسبه لهذا ليكزامان كاين واحد نوط بيان، يعني قال لك on doit cocher l'option des réponses aucune si les options A B C D ne sont pas juste. يعني الا ما كنتش واحد الصحيحه ممكن ديروا هذيك اوكي ندير لكم في الاختيارات. دونك جيسكا لا كيستيون 11 حتى لا كيستيون 11 راه كاين ان سول ريبونس، يعني من واحد حتى ل 11 راه ريبونس وحده لا صحيحه، ولكن من 12 13 14 15 16 17 18 19 راه كاين يقدروا يكونوا واحد جوج ثلاثه ولا اكثر. دونك السؤال الاول، دونك كيقول السؤال الاول dans le cadre de l'analyse positive, on s'oppose des solutions aux problèmes économiques, on élabore des politiques publiques, on décrit, on observe, on mesure et on explique les phénomènes économiques et on émet des jugements de valeur. Donc, l'analyse positive, شنو كنديرو في l'analyse positive ولا l'approche positive ديال l'économie؟ donc كنديرو la description, l'observation, la mesure et l'explication des phénomènes économiques. Par contre في l'analyse normative ولا في l'approche normative ديال l'économie هنا كنعطو نبروبوزو des solutions, كنديرو des jugements des valeurs, كنعطو des politiques publiques, كنديرو دي ميزور ا بروندر، دي ريكومونداسيون. المهم هنا الجواب الصحيح غادي يكون هو بي. الجواب الصحيح هو بي، حيت عفوا هو سي، حيت في لاناليز بوزيتيف اون ديكري، اون اوبسيرف، اون ميزور اي اون اكسبليك لي فينومين ايكونوميك. دونك الجواب الصحيح هو سي، ها هو سي. اما او بي و دي راه أجوبة ديال l'analyse normative. دونك هذا هو الجواب الصحيح ديال كيستيون A هو سي. كيستيون 2 dans l'analyse normative. l'analyse normative اللي هو اش كنديرو دي سوليسيون pour les problèmes économiques, كنيميو دي جيجمون دو فالور، كنعطيو دي ريكومونداسيون، دي ميزور ا prendre, etc. donc dans l'analyse dans le cadre de l'analyse normative, on observe les faits économiques. Non, ديال l'économie positive, l'analyse positive اللي شفنا هنا décrit. On observe قلنا les faits économiques لا ديال positive. On décrit les faits économiques هي positive. On mesure les faits économiques هي positive. Donc la macroéconomie quitte le scientifique vers le politique. donc هذا هو l'analyse normative. l'analyse normative يعني كيكون فيها شويه ديال لي بوليتيك بيبليك ولا لي بوليتيك ايكونوميك، يعني كنعطو دي سوليسيون دي ميزور ا بروندر. حيت في البوليتيك ايكونوميك شنو هي البوليتيك ايكونوميك؟ هما لي ميزور ا بروندر par l'état pour réguler l'activité économique. يعني la macroéconomie quitte la scientifique vers le politique. راه هذا هو analyse normative. donc هذا هو الجواب الصحيح. donc D. Question numéro 3. La macroéconomie se base sur l'analyse positive, l'analyse normative, sur les deux, ni l'un ni l'autre. بالنسبة لا macroéconomie راه كيجمعوهم بجوج، يعني راه فيه analyse positive وفيه analyse normative. لي بوليتيك ايكونوميك analyse normative. داكشي مثلا ديال السوليسيون ديال كينيز راه analyse normative. par exemple دوك لي زاغا ايكونوميك لا كرواسونس، نقولوا الكرواسونس زل الهباط، داكشي هذا بوزيتيف، يعني sur les deux. يعني الجواب الصحيح هو سي لي دو. question 4.
La comptabilité nationale définit les secteurs institutionnels, les secteurs institutionnels, sur la base de, donc, les secteurs institutionnels ou les unités économiques ou les agents économiques. بالنسبة la comptabilité nationale, la classification des normes se base sur H, se base sur la fonction principale et l'origine des ressources principales. Donc j'ai A. Donc la fonction principale et l'origine des ressources principales. Donc l'inflation. Question 5. L'inflation est une hausse des prix dans l'économie, une hausse du niveau général des prix, une hausse entretenue des prix, une hausse durable du niveau général des prix. Donc l'inflation. L'inflation est la hausse durable du niveau général des prix. Le taux réel annuel de croissance économique d'une économie. Donc mesure la richesse réelle créée dans l'économie au cours d'une année et calculée sur la base de PIB, mesure la richesse créée dans l'économie au cours de l'année et calculée sur la base de PIB réel. Donc, on a le taux réel annuel de croissance économique, le taux réel annuel de la croissance économique, alors qu'on a le PIB réel. Donc, on a le PIB réel et calculé sur la base de PIB réel. Question numéro 7. En 2017, l'EPC est de 103%. En 2016, elle est 100%. Le taux d'inflation en 2017 est... كيفاش كتحسب le taux d'inflation؟ علاقة باش كنحسبوا le taux d'inflation. Donc le taux d'inflation, donc شنو كنديرو؟ كنشدو EPC مثلا taux d'inflation ديال تي واحد لاني تي هو EPC ديال تي ناقص EPC de T moins 1 وكنقسموها على EPC de T moins 1 وكنضربو في 100. هادشي كله وكنضربو في 100 وكنضربو في 100. هادشي كنضربوه في 100. Donc fois 100% bien sûr. 100%. Donc يعني باش نحسب لو طو دانفلاسيون ديال 2017 غنشد اي بي سي ديال 2017 اللي هو 103. دونك غنشدو 103 ناقص الاي بي سي ديال تي موازا اللي هو 100 على الاي بي سي ديال 2016 اللي هو 100 ونضربو في 100%. دونك 3 في 100% تخرج ليا 3%. دونك هذا هو الجواب الصحيح 3%. دونك بي هو 3%. دونك 3 على هادي راه 0.0 تخرج 0.03. الا ضربناها في 100 عطاتنا 3%. دونك الجواب الصحيح هو بي 3%. Question numéro 6. L'analyse macroéconomique libérale هو modèle de l'offre معروفة est une analyse en termes monétaires خطأ حيت هو اش analyse en termes réels ماشي مونيتير حيت هو تعتمد على ليكونومي سيغتان يعني راه سي ان موديل ديكوتوميك. كيفاش موديل ديكوتوميك؟ يعني ان ما كاينش واحد الغولاسيون اونتر لو سفير ريال اي لو سفير مونيتير. يعني ان لو سفير مونيتير ما كيأثرش على لو سفير ريال باسكو لا موني او نوتر. دونك هذاك الجواب بخطأ حيت هنا اون تيرم ريال ماشي مونيتير. Considérer que l'équilibre est non automatique. خطأ هو considère l'équilibre automatique. Considère que le déséquilibre est une règle. خطأ هو بالعكس qui considérait que l'équilibre هو une règle. Donc الجواب الصحيح هو A modèle d'offre. Pour le modèle libéral, le chômage volontaire, involontaire, les deux. Donc bien sûr la bain pour les libéraux le chômage volontaire. Pour les Keynesiens, le chômage involontaire. Selon le modèle libéral, les causes de chômage sont
لي كوز دو الشوماج اول حاجه هو لانستوراسيون دو سميك صحيحه. لا نو انترفونسيون دو ليتا دو ليكونومي خاطئ بالعكس كيقول لك ان لانترفونسيون دو ليتا في ليكونومي هي اللي كتسبب لنا الشوماج ماشي لا نو انترفونسيون. لانترفونسيون دو ليتا حيت ليتا هي اللي كدير لانستوراسيون دو سميك هذاك لو سالير مينيموم ليغال حيت ملي كيكون السميك ما كنقدروش نديرو واحد لا فليكسيبيليتي دي سالير حيت بوغ لي بيرو كيعتبر تيقول لك بان ليكيليبر في تو لي مارشي اي اتان باغ لا فليكسيبيليتي دي بري يعني كنقصوا لي بري ولا كنزيدوهم باش نحصلوا على ليكيليبر. دونك ملي كيكون واحد السميك في المارشي دو ترافاي حنا ما كنقدروش اننا نقصوا لي سالير حيت كاين واحد السميك هو الحد الادنى للاجور. دونك هذه خطا. ان سانديكا فيبل خطا بالعكس هما بالنسبه لهم سانديكاليزم فورت هي اللي كتسبب لنا الشوماج. فيبل خطا. لو موديل كينيزيان un modèle d'offre. Là, modèle keynésien, c'est un modèle de demande. C'est un modèle d'offre. L'axe, modèle de demande. Apparaît après la crise de 1929. Bien sûr. Apparaît à la suite de la crise de 1929. Après la crise de 1929. Donc, B est un modèle d'offre et de demande. Comme modèle de demande. Donc, d'abord, قلنا من الكيسيون 12 غيبقى يكون عندنا جوج ولا ثلاثه لي ريبونس صحاح ولا واحد. Donc la réflexion keynésienne porte sur l'explication de la crise de 1929 صحيحه. Des solutions pour une sortie de la crise de 1929 صحيحه. La critique de l'analyse libérale صحيحه كلشي صحيح. Parmi les points de convergence entre Keynes et les libéraux فاش كيتشابه الموديل كينيزيان ولي ليبرaux. بالنسبه للموديل الكينيزيان ولي ليبرو راه كيتشابهوا تقريبا في 3 بوين. اول حاجه كيتشابهوا في لوفر دو ترافاي بجوجهم كيقول لك ان لوفر دو ترافاي ايت ان سالير كرواسونت سالير ديكرواسونت عفوا هي فونكسيون ديكرواسون دو سالير ريال. بجوجهم لوفر دو ترافاي متفقين فيه. متفقين اوسي في لي ديتيرميناسيون دو لانفستيسمون كيعتبروا بان لانفستيسمون est déterminé par le taux d'intérêt. متفقين aussi في l'offre de la monnaie. بجوم كيقولوا ان l'offre de la monnaie est exogène. Donc les points de convergence ديالهم هي اش هي l'offre de la monnaie, l'offre de travail et l'investissement. Donc les points de convergence, la détermination de l'épargne khata, la demande de travail khata, l'offre de travail. بجوم كيقول لك ان l'offre de travail est un salaire est une fonction décroissante de salaire réel. La détermination de l'épargne صحيح كما بنزوم l'épargne هادو لي بوين دو كونفيرجونس. لي بوين دو ديفيرجونس فاش كيختلفوا كاين بزاف د الحوايج فاش كيختلفوا. اول حاجه كيختلفوا في لو رول دو لا موني حيت لي ليبرو كيقول لك لا موني اون اوتر كينيزيان كيقول لك لا موني اي اكتيف. l'offre de la monnaie العكس. l'offre de la monnaie راه قلنا بوين دو كونفيرجونس متفقين فيها. le rôle de la demande globale مختلفين فيه حيت كينيزيان تيقول لك بان لا دوموند جلوبال هو اللي كيستيميلي لاكتيفيتي ايكونوميك. بالعكس هادو كيقول لك لوف جلوبال هو كيستيميلي مختلفين فيها. لو رول دو ليتا بيان سور لي كينيزيان عندهم نوسيون ديال ليتا جوندار ليتا بروفيدونس عفوا كينيزيان ليتا بروفيدونس يعني ليتا تدخل في ليكونومي افيك لانترفونسيون دو ليتا. Par contre, les libéraux sont contre l'intervention de l'État. Moi, j'ai donc la notion de l'État gendarme. Les points de divergence ديالهم قلت لكم كاين chômage volontaire, chômage involontaire, la demande de travail تا هو point de divergence بيناتهم حيت les libéraux كيقول لك ان la demande de travail est une fonction croissante de salaire réel. Par contre, les Keynésiens qui disent que la demande de travail est une fonction croissante de salaire nominal. Aussi, l'approche, les Keynésiens ont une approche macroéconomique ou les libéraux ont une approche microéconomique. Aussi, l'épargne est déterminée par le taux d'intérêt pour les libéraux ou pour les Keynésiens, l'épargne est déterminée par le revenu disponible. Aussi, بالنسبه لوريزون لي ليبرو تيخدموا ا لون تيرم و لي كينيزيان ا كور تيرم. بالنسبه ليكيليبر لي ليبرو كيقول لك كاين واحد ليكيليبر دو بلا امبلوا و ليكيليبر اي اوتوماتيك
Par contre, les Keynesiens qui disent qu'il y a un équilibre de sous-emploi, cet équilibre n'est pas automatique. قلنا l'intervention de l'État كيختلفوا aussi بالنسبة لكم لا موني اكتيف لا موني سميتو aussi كيختلفوا في واحد الحاجة اللي هي بالنسبة لا دوموند دو لا موني les libéraux qui disent que la monnaie est demandée seulement pour motif de transaction. Par contre, les Keynésiens qui disent que la monnaie est demandée pour trois motifs: motif de transaction, motif de précaution et motif de spéculation. C'est les points de divergence بيناتهم. هو أن قلت لكم لو موديل كينيزيان est un modèle non dichotomique، يعني لو سفير مونيتير كيأثر على لو سفير ريال، وكاين واحد لانترديبوندونس دو مارشي، يعني لي مارشي سون لي واحد لو مارشي يقدر يأثر على لو مارشي الاخر. باغ كونتر ان لي ليبيرو تيقول لك ان موديل ديكوتوميك، يعني ان لو سفير مونيتير ما كيأثرش على لو سفير ريال. اوسي بالنسبه للموديل كينيزيان هو واحد modèle qui est basé sur l'économie monétaire, يعني incertain. Par contre, on a le modèle libéraux qui يعتمد على l'économie اللي هو réel ولا économie certaine. دونك تقريبا هادو هما الحوايج اللي كيختلفوا بهم. دابا نشوفوا كيسيون نيميرو 15 اللي هو لي ليزيون مونيتير. Les lésions monétaires signifient que l'offre de travail est une fonction croissante de salaire réel à court terme. Les salaires raisonnent en termes monétaires. Les salaires subissent une diminution de pouvoir d'achat. Donc, le صحيح هو B. حيت les lésions monétaires هو الوهم المالي. يعني les lésions monétaires هو مثلا كنزيدوا لك لي سالير، كنزيدوا لك غير سالير نومينال، كنزيدوا لك السالير نومينال، ولكن الاسعار كيرتفعوا. دونك هنا شنو كيوقع؟ هذاك لو سالير ريال ديالك ولا البوفوار داشا ديالك كتنقص، يعني كتعيش واحد الوهم. يعني كيكون عندك كنعطيك واحد الصالير كبير كتفرح انت كتقول هذا الصالير راه مزيان، ولكن هذا الصالير ما كيقضي لك والو. دونك هذا هو لي ليزون مونيتير. دونك هو لي سالير ريزون اون تيرم مونيتير. وحتى سي صحيحه لي سالاريي subissent une diminution du pouvoir d'achat. Une variable exogène est une donnée variable qu'on ne peut pas influencer, صحيحه. variable à expliquer خطأ، variable à explicatif. donc هذا هو variable exogène. بالنسبه للفاريابل endogène هو variable à expliquer. هذا variable expliquer هو une variable endogène. le rôle de l'état sur le kinésie. donc stimulation dans une situation de sous-emploi صحيحه. stabilisation dans le cas d'inflation صحيحه. صحيحه. donc هذا هو الاجوبه الصحيحه. هذا هو le rôle de l'état pour kinésie. stimulation dans une situation de sous-emploi et stabilisation de le cas d'inflation. Selon Keynes, dans le cas d'un budget équilibré, l'impact sur l'activité économique est bien positif. C'est positif. Hit les multiplicateurs keynésiens, les multiplicateurs d'investissement, multiplicateur budgétaire, multiplicateur fiscal, multiplicateur budget équilibré et multiplicateur d'exportation. 4 positif, عندهم effet positif ولا impact positif اللي هما multiplicateur d'investissement, multiplicateur budgétaire, le multiplicateur budget équilibré et le multiplicateur d'exportation. الوحيد اللي عنده effet négatif ولا impact négatif هو le multiplicateur fiscal. donc le budget équilibré عنده واحد l'impact اللي هي positif. La croissance économique au Maroc est inclusive, fluctuer en dents dessus et entraîné essentiellement par l'innovation. جواب صحيح هو B. علاش؟ لأن la croissance économique au Maroc fluctue en dents dessus، يعني كاين واحد تقلبات كتمشي على واحد بحال واحد الشفره، يعني يقدر يطيح هكا ولا هكا. علاش؟ لأن كاين لي شوك، كاين لي شوك اكزوجين ولي شوك اندوجين. ديما المغرب معرض لي شوك، داكشي علاش كيخلي لك كرواسونس ايكونوميك ديال المغرب ماشي ستابل، يعني بحال ماشي على شي شفره ديال داك الزيزوار، الشفره ديالو يعني يقدر يطيح هكا ولا هكا، غير يتعوج هكا ولا هكا، يدير واحد التقلب يطيح يمشي. دونك جاوب صح هو فليكسيون اون دون دو سي. كيستيون 20 لو تو داكتيفيتي. لو تو داكتيفيتي راه باين هو لا بوبولاسيون اكتيف rapporté à la population en âge de travail. جاوب صحيح هو بي. دونك هذا هو جواب صحيح. نتمنى انكم استفدتم من هذا الشرح. هذا كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست، والله يوفقكم ان شاء الله.
في الاكزامان ديالكم، ورمضان مبارك سعيد للجميع. الى اللقاء فرصة قادمة.